Warga Banjarmasin balum banyak nang tahu bila di kota Seribu Sungai ini ada sebuah kampung nang masih asli wan asri. Kampung tersebut terletak di kawasan Kelurahan Sungai Andai, ujung Banjarmasin Utara. Di kampung ini terdapat sebuah sungai nang kini sedang dibentuk menjadi salah satu destinasi wisata nang bangaran Sungai Biuku. Warga Banjarmasin belum banyak nang tahu bila di kota Seribu Sungai ini ada sebuah kampung nang masih asli wan asri. Kampung tersebut terletak di kawasan Kelurahan Sungai Andai, ujung Banjarmasin Utara. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah memberi ngaran Kampung Selanjung, yaitu singkatan dari Sungai Andai Ujung. Di kampung ini terdapat sebuah sungai nang kini sedang dibentuk menjadi salah satu destinasi wisata. Sungai itu bangaran Sungai Biuku. Sungai ini akan menjadi salah satu lintasan wisata susur sungai khusus kawasan Banjarmasin Utara. Selain barasih, banyu sungainya terlihat jaranih. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 3 Agustus 2019 memadahkan, bila suasana kampung nang ada di ujung Sungai Andai sangat alami, asri wan budaya sungainya masih bisa dipertahankan karena alat transportasi warga masih asli menggunakan jukung wan perahu. Selain itu, alamnya pun ujar Ibnu Sina sangat menarik wan suasana kekeluargaannya masih bertahan dengan baik. Wayah bedapat warga di Sungai Biuku, politisi PKS ini pun berharap kawasan tersebut bisa menjadi salah satu kawasan wisata unggulan di Banjarmasin. Apalagi kampung ini sudah ada jauh sebelum adanya pengembang perumahan di Sungai Andai, sehingga benar-benar alami wan menarik untuk dieksplor oleh siapapun nang datang ke Banjarmasin atau bagi warga Banjarmasin nang datang ke sini. Kearifan lokal nang ada di sini diharapkan ujar Ibnu Sina bisa menjadi daya tarik untuk pengembangan pariwisata berbasis sungai, khususnya suasana perkampungan Banjar nang alami di pinggir sungai. Kemudian juga sungainya masih sangat bagus sekali dan suasana kekeluargaan dari ibu-ibu yang terjalin di sini betul-betul suasana di pedesaan lah, suasana kampung yang menarik untuk kemudian dieksplor oleh siapapun yang datang ke Kota Banjarmasin atau warga Banjarmasin sendiri yang belum pernah datang ke sini, sehingga pohon-pohon yang ada, kemudian jembatan-jembatan yang melengkung itu adalah kearifan lokal di sini dan mudah-mudahan ini bisa menjadi daya tarik untuk pengembangan pariwisata berbasis sungai, khususnya suasana perkampungan Banjar yang alami di pinggir sungai. Apa yang perlu dibenahi lagi, Pak? Ini masyarakat sudah berbenah sebetulnya. Ada yang bikin rumah pohon, ada yang bikin jembatan, spot-spot fotonya, spot-spot selfie-nya juga ada di sini. Kemudian juga ke depannya di belakang sana itu masih bisa dipergunakan untuk apa, arena permainan, apakah untuk yang ayunan ataupun juga untuk outbound, ya, kayak semacam flying fox begitu bisa. Ini kalau dikelola dengan baik, saya kira bisa menjadi sebuah potensi pariwisata yang cukup menarik. Karena bisa diakses lewat darat dan bisa diakses lewat sungai. Habar nang didapat, Sungai Biuku jua diikutkan warga dalam lomba Sungai Barasih tingkat Banjarmasin Utara. Penilaian tahap terakhir untuk menentukan pemenang lomba tersebut akan dilakukan pada tanggal 31 Agustus 2019 nanti.